Lelo ndi tsiku la chinamba 7 chiyambeni nkhondo iyi ndithu Saturday pakati pa Iran, Israel komanso America. Maiko awiri superpower akulimbana ndi dziko limodzi limene kwenekwene silinkamvekanso kuti chanchani hayi alibe nuclear, dziko la wamba komano lero ndi day 7 akulimbana nalo mpaka na Trump wayamba kutulutsa masaini onena kuti watopa nayo nkhondo ikale. Tamvani zimene anayankhula dzulo kunena kuti iye uja akuti it's fine komano chimene sakufuna iyeyo akufuna kuti iyeyo akhale mmodzi otengapo gawo posankha mtsogoleri wa ku Iran, supreme leader amene angalowe m'malo mwake. We also urge Iranian diplomats around the world to request asylum and to help us shape a new and better Iran with great potential. It's a country with great potential. There's much better future for Iran. It's now beginning. It's going to be, I think, a great future. And the United States will ensure that whoever leads the country next, Iran will not threaten America or its neighbors, Israel, anybody. Yeah. Chizungu mwamva kulakulu chimene pete mwamva mmene mwamva ino chizungucho akuti anadalawo akufana ndi ma diplomats a Iran ndithu akuti awathandize iwowa ndithu to shape the future ya Iran, asankhe mtsogolo kumene kuku ayenderere limodzi. Ino mutha kumva I mean zikupasa njani, zikupasa ni picture in like speech imeneyi. Meaning ngona kuti these guys I mean I don't know. You tell. I'm not gonna tell. You tell. Koma sakumwana kuti mujitaba uyu mwana wa supreme leader sakumwana zoti ndiwoyenera kuti alowe pampando menewo. Tisanafike kutali. Why sakumwana kuti ndiwoyenera? It's because amuphera bambo ake. So meaning ngona zoti iye olozera voto zitatani psychologically sizingatheke kupanga deal ndi ma Americans. Sizingatheke kuti adzamvana adzagwezana ma Americans. Pomadzi zonzire Israel ndi pomadzi kuti America ndi Israel ndi phera bambo ake. So iwo akufuna zipanga control Iran. So imene singagwire. Timangofati checkpoint imene kuti why Trump akuti amene isoyenerera. Trump I think atakuvomera wina aliyesa amene angabwere komano popatula amene iyo amene ali mujitaba mwana wa supreme leader. Okay. Tibwerereso ku topic yathu. Trump akunena kuti iyeyo sakufuna iyeyo akufuna akhale part akhale atengena gawo losankha supreme leader ku dziko la Iran amene ali maloto achumba. So one anakamba imene. Two anakamba nkhani kuzana ndi kuti IRGC asilikali akwa oteteza boma ku dziko la Iran akuti atule pansi zida zawo. Komanso ma Iranians akuti iwo ndithu anyamuke ndithu amache atenge dziko la Iran. Chabwino tiyambire pa point yoyambirira. Trump why? Nthawi yonseyi point yake naleno kuti tupero kasintha boma ku dziko la Iran. Kukasintha system yonse. Kukasinthiratu. Koma pano akuona kuti yayi it's fine. Panopa atha kuvomera kutani asinthirawo munthu kumeneko munthu amene iyeyo ndi America adzimvana mmene achitira ku Venezuela. Iyeyo Venezuela akutenga ngati version yabwino. Akufuna chikhale chitsanzo mmene ndichitira ku Venezuela. Kuti mwete kuli Delcy Rodriguez amene anali vice president zima amene akuti ndi America zamba kumvana. Mafuta akumalowetsa kumeneko. So akufuna so iyeyo kuti sakufuna zambiri yayi. Akungofuna mtsogoleri amene at least azayanjana ndi ma Americans. Zimene ndithu sizingatheke. Komanso point ina imene ili pamene papa pongurulutsa settlement imene iyi. Meaning kwena kuti kumeneko ndithu ndikugonja. Ndalimbana nanu, kulimbana nanu,
kufuna ukuphani nonse mmene amayankhula kuti nonse ndikuphani anthu nonse mmene ndikuphani amene muli atsogoleri kenako afterwards akuona kuti yayi basi tiye tisankheni mtsogoleri koma ine ndikhalemo mmene momwe mosankha tsogolerimo mmene nkunena kuti the whole system ya governance system ndondomeko ya Iran imene imetsa dziko lake imene chayo panopa ayikanika kugwetsa chifukwa point nayo kuti apite akagwetse boma ndondomeko imene iyi koma apa kuti yayi basi ndoti akuvomereza kuti bomalo likhoza kukhala mmene limo koma tingosintha yani tingosintha munthu amene angakhale pene pachazi zimene zinayambira pajapo mmene amanena kuti zimachitika video yake ndaponyadzana kuti zimachitika kuti tachosa mtsogoleri kenako ngokabweranso wina amene ovuta kuposa nani kuposa amene tamuchotsayo mimi nikuenda kuti yeyo watopanayo kale nkhondo iyi tili pa day inayika pa day 2 imene ka day 3 anatopa kale kuti iziso ndezi tisipano ma embassies ake onse amene aku Kuwait ku Saudi Middle East onse awatseka akuti basi asamagwira ntchito panopa nkhondo ili pa day 7 tisaiwale pano pacha koma a Trump atopanayo kale. Number 2, anagamba nkhani yokhudzana ndi IRGC kuti inuyo musiye zida zanu pasi o mufa. Yes, panthawi imene ma claims analipo ambirimbiri ona kuti taphwasula yonse IRGC alibe mphamvu alibe chani panopa tawatha onse nkhondo iyi ayipanga rate kuti ili 15 over amene anamuza kuti pa 10 kuchoka pa 1 kufika pa 10 mutha kupereka maujina ngati marate ngati mutha kuipanga rate ngati kudili pa 9% pa 9 over 10 kapena yeah with 15 pa 10 mimi nikonoza ndikupitirira pati zinangati kuti guys uli bwanji ndili bwino iyi nende osati 100% koma ndine 150%. Kusinza kuti zili bwino kwambiri zili excellent kwambiri. So pamene amene kuti wawatha oseacha koma still panopa akuti yayi suta awatha yayi adakalipa anthu acha. Ndasiye zida basi. Number 3, nzika tengani boma lanu. We are not asking for a ceasefire. And we don't see any reason why we should negotiate with the US. Pamene nzika zija zimene akuziphulisazo nzika zambiri pa chiwerengo cha 1230 nzika ambiri ndithu ndi ma civilians amene amwalira kumene kukuyerani kumene koko. Ma Iranians amene ndithu akhala wapolisa nthawi yonse kwapolisa zipatala kwaphera nawo so ngati kuli support imene ingapange support ma Americans actually ndi anthu ochepa kuti mina mizi yawo sikugwira koma ambiri pakati panopa ali zangolimbitsaso zamene zangolimbitsaso boma like zangolimbitsaso dziko kuti amene zononga zoti ma Americans wandese anthu enieni chifukwa izizi ife tinapempha zina iwo akabweraso zatiphulisaso ifeso they want more. Remember kuti ma Americans panopa aluza zinthu zambiri like aluza ma billions ochulo kwambiri pa nkhondo imene pa 7 days yokha basi ma billions ambiri apita. Manifested kwambiri ma assets awo machani zambiri zapita. So the thing is atakwanitsa kutenga boma licha choyambirira chikhalani choyambira kukhala kuzipepesa. Yes, kuzipepesa ndikuti wani gasi wa ku Iran mafuta and ngati kuti dziko limene lili mafuta opepuka ndi ku Iran osavuta kwabanga process. Yeah, komano tikapita mbali ya Iran kuti pakadali panopa zili pati iwo ajawo zikuonesa zozi anu akewo akunena motsindika kuti ifetu sitinatseguleso even mabarracks ena and mukhale sure wonzoti nkhondo iyi sinayambe pakadali pano day 7 ena ukwatopa ku Iran akuti ife sitidayambe and mungokhala chete muona mene zimene zingachitike mu ulendo umenewo. Okay, chabwe tili ndi British professor komanso munthu ndi proudly Jew ndi muyuda nthu onyadira uja dzina lake David Miller amene ndithu anayankhula pa TV kuti akuluakulu zikuoneka zoti Israeli ndi America
zida zikuthamanga kwambiri, especially ma defense system temenaja zoti kuponya bomba kumapanga means zikutha mafast ma air defense akutha to the point kuti anapempha kujene ku South Korea kuti awabwereke zina zake chifukwa sangakwanitse kuona kuti apange ma fast ndizinto zimatenga nthawi. You don't believe me? Now reaching the stage after, what is it, 4 or 5 days in, that the air defense supplies, which have been supplied by the Americans to the Zionists, are about to run out. So they're running out so fast, in fact, that they've had to requisition spare air defense resources from South Korea because they can't make enough fast enough to replace them. So this is a disaster for the US, a disaster for the Zionists. They never anticipated that Iran would immediately attack 27 bases across 8 countries or so across the whole of West Asia, nor that they would be able to keep the focus on the Zionist entity itself and relentlessly bomb all their huge list of targets, which have still not finished. And I'm once again calling on all members of the Iranian Revolutionary Guard, the military and the police, to lay down their arms. They're only going to be killed. And now is the time to stand up for the Iranian people and help take back your country. You're going to have a chance after all these years to take back your country. Accept immunity. We'll give you immunity. And we'll be giving you really the right side of history, because that's what it is. So you'll be perfectly safe with total immunity, or you'll face absolutely guaranteed death. And I don't want to see that. Guys, thank you so much. Mpaka na update ina imene ikubwera.